Wel, siwmai, bore da a chroeso i'r wers fyw Adobe Express yma. Wrth gwrs, rowch o bore ni, pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni bore yma, athrawon, allwch chi roi sylwadau naill ai yn y chat ar YouTube, yn y sylwadau fyna. Neu, os nag ych chi'n gwneud hynny, croeso i chi glicio ar y ddolen StreamYard, gadael neges fyna, neu allwch chi hyd yn oed ymateb i'r e-bost nes i ddanfon atoch chi bore yma gyda'r ddolen i'r wers, a fe gai'ch neges chi. Cyfarchion chi i fyny ar y sgrin fan hyn, pidwch a phoeni. Felly, rowch o bore ni pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni bore yma. Gobeithio bod chi'n eistedd yn gyffyrddus, bod chi wedi mewn gofnodi hwb, a bod chi wedi agor Adobe Express ac yn barod i glatio bant. Nawr, mae yna dudalen weithgareddau ar gyfer y sesiwn yma sy'n sgrolio ar hyd gwaelod dudalen, gwaelod y sgrin nawr, sef adobe.le/25 diwedd 1. 25 oherwydd 2025, wrth gwrs. A wedyn diwedd, achos sesiwn diwedd y flwyddyn, a hwn yw'r thema gyntaf. A mae yna wers arall wedyn, dydd Mercher nesaf. Hwna yw gwers fyw ola y flwyddyn. Hwna yw yr un ola cyn diwedd y tymor. A bydd hwnna ar diwedd blwyddyn thema 2, sy'n hollol wahanol i heddi. Felly, os ych chi'n mwynhau heddi, croeso i chi ddod nôl dydd Mercher nesaf, oherwydd mae'r gweithgareddau'n hollol wahanol. Right, nawr te, mae yna ambell beth i'w cofio pan i ni ar y gwersi byw, felly dewch i ni gael mynd trwyddo y pethau i'w cofio yn gyntaf te. Leini ma, dyma ni. Yn gyntaf, oedwch os oes angen. Nawr, os ydw i'n mynd ychydig yn rhy gyflym i chi, mae croeso i chi i wasgu pause ar y fideo ac oedi a cario ymlaen gyda'r weithgaredd pan i chi yn barod i symud ymlaen. Yn dweud hynny, fi yn mynd i fod yn mynd nôl ymlaen o'r iPad, dechrau'r porwr, a wedyn draw i'r iPad a nôl. Felly mae hwnna'n mynd i roi chydig o amser ychwanegol i chi wrth bod ni'n mynd hefyd. Yn ail, athrawon, newch yn siŵr eich bod chi wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn, oherwydd bydd pob aelod staff sydd wedi cofrestru derbyn e-bost prawn ma tua 4 o'r gloch, gyda thystysgrif i bob un o'r disgyblion sydd wedi cymryd rhan. P'un bod chi wedi gwneud un weithgaredd neu'r ddwy, mae yna dystysgrif i chi. Felly, athrawon, newch yn siŵr bod chi wedi cofrestru. Os nad ych chi wedi cofrestru gyfer y sesiwn, ych chi jyst wedi ymuno ar ffrwd fyw, yna ewch i adobe.le/live lessons nawr, a cofrestrwch nawr ar gyfer y sesiwn yma, ac yna gewch i'r e-bost na prynawn na hwyrach ymlaen yn y dydd. Nawr, ar yr e-bost yna hefyd, mae yna fwy o wybodaeth am yr her ysgol Express, sef ffordd i chi i ennill gwobrau a party pizza i'ch ysgol chi. Nawr, fel mae hwn yn gweithio yw, mae angen i chi ddod a naill ai 3 dosbarth neu 100 o blant, p'un un o'r reina sy'n rwyddau i chi, i'r gwers fyw, neu, os nag i pawb eich chi dod yn fyw, neu bod pob rai dosbarthiadau felly yn neud y hwyrach ymlaen, defnyddio'r recordiad, gwneud rhywbeth tebyg, ddim quite yr un peth ar wers fyw. Os ydych chi'n cael 3 dosbarth neu 100 o blant i gymryd ran mewn gweithgareddau o amgylch gwers fyw, yna mae hwnna'n her ysgol Express, a wneith Adobe ddanfon pecyn o wobrau i chi, pethau fel pensiliau lliw, beth arall sy'n mewn prennau mesur, pensiliau, llyfrynodiadau, math na o beth. Yna, os newch yna 2 gwaith, gewch chi gwobrau bob tro, ond ar y trydydd tro, gewch chi party pizza i bawb oedd wedi cymryd ran ar hyd y ffordd. Right, hwnna'n swnio'n gyffroes yn dweud. Felly, os licech chi gymryd ran yn hwnna, mae hwnna hefyd ar yr e-bost, gewch chi wrth o dom tua 4 o'r gloch prynawn yma. Iawn, dewch i ni gael, mynd i edrych te, dewch i ni gael mynd i fwrw golwg ar y dudalen weithgareddau heddi. Fel fi'n ei hwnna, o ia. Fi'n ei gofio fel mae gwersi byw yn gweithio. Right, dyma ni, dyma'r dudalen weithgareddau fan hyn. Nawr, fel i chi'n cyrraedd fan hyn, wel, allwch chi weld fan hyn, dwi'n defnyddio app Chrome, a mae Adobe Express ar agor gyda fi fan hyn, ar y tab cyntaf. O wedyn, dwi wedi agor tab arall, just clicio ar y plus bach, dyma ni, i gael tab newydd, a yn y tab newydd yna, nes i deipio lan fan hyn, nes i ddim deipio hwnna i gyd mas, mae hwnna'n lot o rwtch, nes i just deipio hwn, adobe.le/25 diwedd 1. Iawn, a mae hwnna i gyd ych chi yn sgrolio ar hyd gwaelod y dudalen, gwaelod sgrin, a bydd hwnna'n cadw sgrolio hwnna trwy gydol y wers. Nawr, os ych chi'n defnyddio iPad neu unrhyw ddyfais arall sy'n gallu
sganio cod QR. Yna, mae croeso i chi i sganio'r cod QR yma sydd ar y sgrin nawr, a bydd hwnna'n dod â chi i'r dudalen yma. Right, mae'n e-bost i newydd mynd ping, felly dych chi'n gweld, nage, dom yw hwnna, hala e-bost ydau, hala neges ydau. Felly, rwch floedd, rwch yn bod ni pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni. Gewn i'ch enw chi, gewn i'ch bloedd chi i fyny ar y sgrin. Right, nawr te, roi eiliad fach arall i chi i wneud siŵr bod chi wedi cael cyfle i sganio hwnna, a wedyn newn ni sgrolio lawr a gweld beth ni'n mynd i fod yn neud gyntaf heddi. Felly bod rhaid i chi wedi sgrolio lawr yn barod a cael cibolwg fach. Iawn, wel, ar y dudalen weithgareddau yma te, o sgroliwn ni lawr, dyma ni gweithgaredd 1, taflen myfyrdod 24-25. Myfyrdod yw edrych yn ôl, meddwl yn ôl am beth sydd wedi digwydd. Felly, i ni'n mynd i ddefnyddio sgiliau graffigol i greu taflen wybodaeth gyda cadw lle i uchafbwyntiau'r flwyddyn ysgol. A gallwch chi roi beth bynnag i chi eisiau ar hwn, ond os nad ydych chi'n siŵr, dwi wedi rhoi ambell i awgrym i chi fan hyn. Allech chi gael, dyma ni, mae 5 bocs gyda ni, os drwchwch chi ar enghraifft, 1, 2, 3, 4, 5 bocs dyn ni. A dyma'r math o deitle sydd â fi. Allen ni fod yn myfyrio ar ein gwaith ysgol, rhywbeth personol, cymdeithasu, hwyl, rhywbethau hwyl, a hefyd un bocs wedyn le ni'n sôn felly am y dyfodol. Iawn, beth i ni'n wrth edrych ymlaen i'r flwyddyn ysgol nesaf sydd, bech bant ar y moment, bech bant yn dweud. Milltirodd bant. Right, felly dewch i ni gael mynd draw i Adobe Express a dechrau ar y daflen yma te. Na i glicio fan hyn te ar y tab arall, dyma fi nôl ar Adobe Express. Os nad ydych chi wedi agor Express y sbelfach, sylwch chi bod y dudalen cartref wedi cael chydig o wedd newidiad. Mae wedi cael newidiaeth fach, wedi ffresio lan. Felly, mae gweithio yn union yr un ffordd, ond mae dudalen cartref yma'n bendant nawr fwy taclus, byddwn ni'n dweud. Nawr, ar hyn o bryd, mae Express yn Saesneg gyda fi fan hyn, felly mae angen i fi newid draw i'r Gymraeg. Felly mae'r Gymraeg ydych chi'n barod, felly dim eisiau chi boeni amdano fe. Ond os oes angen i chi newid i'r Gymraeg fel fi, dyma fel i ni'n neud e. Mae'n rwydd i newid draw i'r Gymraeg. Yn y cornel top, ochr dde o'ch sgrin, fe welwch chi gylch bach. Nawr, trwy'ch gyfrifon hwb chi, mae'r cylch yma'n liw glas fel arfer. Drws nesaf i'r gloch. Iawn, clicio ar y cylch, ar yr avatar, y smotyn yma. Ac yna, yn y gwymplen sy'n ymddangos, lawr ti ar gwaelod, mae yna fotwm sy'n dweud settings. Felly dwi'n mynd i glicio ar hwnna, settings, a bydd ffenest yn ymddangos yng nghanol y sgrin. Nawr, ar y ffenest yma, mae lot o bethau fan hyn, ond dim ond un peth sy'n eisiau ni newid, sef y gwymplen gyntaf ar dop y ffenest fan hyn. Nawr, ar hyn o bryd mae'n dweud fan hyn English United States ar yn ni. Felly, os na i glicio ar y gwymplen i lawr, fe welai mae'r dewis cyntaf ar dop y restr, le ni'n heiddi bod wrth gwrs, mae'r iaith Gymraeg. Felly, na i glicio ar hwnna, a dyna ni, mae wedi newid y Gymraeg, na i gau'r ffenest yma lawr gan glicio ar yr X. Mae e jyst yn llwytho'n gyflym, a dyma ni i ni nawr yn defnyddio Express yn Gymraeg. Right, dewch i ni gael mynd ati i wneud y taflen myfyrdod yma. Ni'n mynd i fod yn creu poster, felly llwch chi weld ar eich tudalen cartref bod na deilsen mewn rhyw liw pink hyfryd sy'n dweud creu poster. Cliciwch ar hwnna, a bydd hwnna yn agor golygydd Express i fyny. Nawr, y peth cyntaf ni'n mynd i wneud yw dod o hyd i gefndir. Dod o hyd i gefndir. Nawr, mae'r cefndiroedd o dan yr elfennau. Felly, i ddod o hyd iddyn nhw, draw ar ochr chwith y sgrin, cliciwch ble mae'n dweud elfennau. A lan ar y top wedyn, fe welwch chi yn yr elfennau bod yna lot o wahanol mathau o elfennau gael. Pethau fel asedau dylunio, siapau, eiconau ac yn y blaen. Ond, fe welwch chi mewn yna cefndiroedd. Felly, cliciwch ar cefndiroedd. Dyma ni. Nawr, mae lot o wahanol bethau allwch chi'n neud fan hyn. Allwch chi just mynd mewn un o'r categoriau. Er enghraifft, featured free, gweld y cyfan.
A sgrolio trwyddo, gweld os na un o'r rhain yn apelio to chi. Fi licio'r un na. Fi licio'r enfys, fi siap ar enfys, mae'n cool yn nhw, mae'n funky. Sgrolio trwyddo nhw, felly mae hwn yn le gret i ddechrau nhw. Fi licio'r byrddau syrffio na, mae hwnna'n rhoi naws yr haf i fi. Credu bod fi'n mynd i fynd am hwnna, dwi'n meddwl. Clicio hwnna. A wrth bod chi'n clicio nhw, chi'n gweld, lle fi'n trwyddo, clicio'r wahanol gefndiroedd. A, mae hwnna'n neis hefyd, fi licio hwnna. A bydd e yn syth, wrth glicio na fe, mae hwnna'n un cool iawn, yn gosod hwnna ac yn ffitio fe'n berffaith ar y dudalen i chi. Nawr, peidiwch yn mynd o'r beth sydd yn rhy brysur, achos ni am ni fod yn rhoi lot o bethau ar y dudalen, testyn ac yn y blaen. Enghraifft, mae hwnna falle bach dros ben llestri. Ond, cerwch drwyddo nhw, mae llwyth o rai cool man, a dim ond yn y featured free ydw i fan hyn, na'r unig categori dwi wedi clicio yna fe, yw hwn, featured free. Os a fi nôl, chi'n gweld, mae yna hyd yn oed fwy o categoriau hefyd, allech chi fynd trwyddyn nhw, neu allech chi wneud chwiliad hefyd, allech chi chwilio am bethau sydd a diddordeb i chi, enghraifft, os ych chi mewn i chwaraeon, allech chi roi sports, mewn fyna, dyma ni, a wedyn mae ni llwyth o ganlyniadau fyna, a sy'ch chi mewn i ddawnsio, lle chi roi dans mewn fyna, llwyth o gefndiroedd. Felly, ewch am eich diddordebau chi, neu ewch mewn un o'r categoriau yma fel featured free, neu mae abstract and patterns yn un da hefyd. Sgwylwch ar ein, waw, cool. Fi'n licio'r teils na. Hyfryd. Na fe. Felly, cymrwch bach o amser nawr yn dewis eich cefndir chi. Y jobyn arall ydych chi'n neud, os ych chi wedi, yw ailenwych ffeil. Felly, lan ar y cornel top o'ch o'r chwith ble mae'n dweud heb deitl mewn fan hyn, dwi'n mynd i alw hwn yn myfyrdod 24-25. Na fe. Right. Nawr, fi'n mynd i fynd draw i'r iPad nawr a wneud hwnna i gyd eto. Felly, peidiwch chi arithro, cymrwch i'ch amser i ddewis eich hoff gefndir, achos mae'n bwysig bod chi'n hapus gyda fe. Achos mae hwnna'n mynd i osod naws gweddill eich dyluniad chi. Felly, peidiwch ar rithro i ddewis eich cefndir. Right, draw y fi te i'r iPad. Dyma ni. A dwi'n mynd i dapio ar y deilsen binc yna yn y canol yn y race stop sydd yn dweud creu poster. Tap ar hwnna. Mae'n agor y golygydd i fyny. Rwy'n wedi cael e-bost, ond dim byd i wneud ar wers. Iawn de. Rwy'n mynd cyfarfod. A ddiflas. Right. Dewch i ni gael mynd i chwilio am gefndir. Felly, chi'n cofio ble dwi'n mynd mwyn dod o hyd i'r cefndiroedd yw draw i'r elfennau ar y chwith, tap ar elfennau. Pan mae'r panel elfennau'n agor lan ar y top fan hyn, mae eisiau fi sgrolio draws i'r cefndiroedd. Dyma ni. Allen ni eto fynd i'r featured free, neu beth am i fi fynd i'r le arall tro hyn. Fi'n ni disian ar... Na i. Mae'r paill wedi codi. Mae'r gwair, a clefyr y gwair wedi cydio yna i. Na hi. A to, allai glicio nhw, dyma'r teils nawr i yn, licor reina. Mae'n rhywbeth hafedd iawn yn byty'r teils na. Sgwylwch ar y kiwi yma. Cool. Waw. Felly Kevin trwyddo. Mae hyd yn oed bethau fel yna yn gweithio'n gret fel cefndir, yndyn nhw. A trwyddo a fi. Mae'r dail yma sy'n neud i fi disian. Melon ddŵr a lollipops a flamingo a lemon. Na'r boi, licio hwnna. Right, felly dyna ni i fi wedi gosod y cefndir nawr ar yr porwr ac ar yr iPad. A fi'n mynd ar rhain i gyfeiriad hollol wahanol i'w gilydd. Right, felly dewch chi fi gael mynd nôl te i'r porwr. Dyma ni, ni nôl ar y porwr. A mae'n amser i ni i roi ein teitlau i fewn. Mae 2 deitl fan hyn. Wrth gwrs mae dyn ni myfyrdod 2024-2025. Iawn, achos dyna beth yw hwn. Ond hefyd, fi'n credu bod eich enw chi yn bwysig. Mae'n bwysig bod eich enw chi yn amlwg ar hwn. Right, nawr, dewch i ni gael dechrau gyda eich enw chi. Iawn, felly dwi'n mynd i glicio ar ty am testyn draw fan hyn ar y chwith. Ty am testyn. Lan ar y top wedyn, fe welwch chi fotwm glas sy'n gweud ychwanegwch eich testyn. Clic ar hwnna. A mewn fan hyn, dwi'n just yn mynd i deipio fy enw i.
Iawn. Nawr, mae eisiau fi, a na i lusgo fel lan i'r top, a dwi'n mynd i ailfeintio fe. Nawr, pan mae yn flwch testyn bach, dim ond un cornel allwch chi ailfeintio fe. Chi gweld y cornel gwaelod ochr chwyth fan hyn. Cydio hwnna ailfeintio fe. Unwaith mae e lan i ryw faint, wedyn mae da chi'r smotyn gwynna am hob cornel allwch chi ailfeintio fe yw'n ond pan mae e'n fach, dim ond yn yr un cornel mae da chi i ddechrau. Felly, na fe, unwaith i chi gael e lan i ryw faint weddol o fawr, allwch chi ddefnyddio unrhyw gornel wedyn i ailfeintio. Right, dyna fe enw i mewn yna. Nawr, dewch i fi gael meddwl am ffont yn gynta. Iawn, nawr, dwi eisiau ffont, mae da fi'r byrddau syrffio yma, mae'n hafaidd, felly fi bennod yma rhyw fath o ffont grwfi ar gyfer hwn yn dwi. Nawr, allwch chi'n sicr fynd i'r ffontiau a argymhellir ar y chwyth fan hyn, clic ar gweld y cyfan, a fi welwch chi, chymod, bod yna gategoriau gwahanol da chi fan hyn. Iawn? Allwch chi sgrolio trwyddo nhw. Nawr, pethau falle sy'n gweithio eitha da yw penawdau sefyll allan, gweld y cyfan eto, a allwch chi sgrolio trwyddo, a gweld os yna rhywbeth yn cydio yn eich sylw chi fan hyn. Nawr, falle bod neu falle ddim. Iawn, chybod beth, dim byd wir yn cydio yna i fan hyn, maen nhw gyd i weld bach yn draddodiadol. Licen ni gael rhywbeth chydig bach fwy chi'n bod. Hafair. Fel ddweud fi, gyda'r gair fi chwilio am yw grwfi. Grwfi. Grwf yn Gymraeg yw rhygna yw grwfs. Felly, fi chwilio am ffont mwy rhygnog. Sa'n gwybod os mae'r cyfeithiau yna'n gweithio. Ond, dewch i ni gael chwilio te. Yn hytrach na defnyddio ffontiau ar gymhelliad, dwi'n mynd i glicio lawr ar y gwymple fan hyn yn y ffontiau. Nawr te. Dyma tip i chi. Yn hytrach ys dechrau o'r dechrau, achos ni wedi gweld y ffontiau cyntaf yn y restr un, chod, cannoedd o weithiau. Sgroliwch reit i waelod y restr. A nawr, sgroliwch nhw lan yn araf. A fe sylwch chi, bydd na ffont na, felly bod chi heb sylwi arnyn nhw o'r blaen, oherwydd ydych chi byth wedi cyrraedd lawr mor bell a hyn yn y restr cyn nawr. Achos ni wastad, wrth gwrs, yn dechrau ar y top fel arfer, a ni byth yn cyrraedd lawr o'r bell yma pan ni'n chwilio am ffontiau. Nawr Pig Mo, fi wedi defnyddio hwnna blaen, hwnna'n ffont cool. Felly, eto, cymrwch eich amser gyda hwn. Iawn? Mae just, achos ni'n mynd i ail-ddefnyddio'r ffont yma. Iawn? Felly, cymrwch ychydig o amser pan chi'n dewis eich ffont cyntaf, bod chi'n hapus bod e yn gweddi i naws eich dyluniad chi. A dwi ddim yn siŵr beth fi'n chwilio am hyn, ond fi'n eitha siŵr bod fi heb weld eto. Fi'n moyn iddo fe fod yn rhagnog, yn ffynci. Felly fi'n cadw sgrolio. Na, mae hwnna'n eitha da, hobo na, mae hwnna'n eitha da. Mae hwnna'n weddol agos i beth licen ni. O, Dyna... Fi'n defnyddio a lot o Dyna Puff. Eisiau fi dewis rhywbeth gwahanol. O, mae hwnna'n un da hefyd. Cheek glay. Sa'n gwybod fel i ddweud e. O, Bari Sito. Fi'n licio hwnna. Fi'n licio fel mae rai o'r cyffredau'n drwchus, rai yn denau, mae hwnna'n edrych yn eitha funky yn dweud. Right. Ni ddewis hwnna. Na ni. Right. Nawr. Fi wedi dewis y ffont. Nawr, beth fi'n mynd i wneud nesaf nawr yw sorto mas y lliwiau. Iawn. Nawr, mae yna liwiau hyfryd gyda fi yn y cefndir. Iawn. A mae'n syniad da i ddefnyddio'r lliwiau yna. Mae'n mynd i greu dyluniad cyson os ni'n defnyddio lliwiau sydd da ni'n barod ar y palet. Felly, mae da fi'r gwyrdd hyfryd yma ar y bwrdd syrffio yma, y melyn yma, y pink, y glas yn y cefndir, a wedyn yr lliw, sabod, tywod, hifen tywyll, na ddim hifen, lliw tywod yma hefyd. Felly mae yna 45 lliw dy fi ddewis wrth nhw. Felly dwi'n mynd i ddewis un o'r rheina fel lliw y testyn yma. Felly gyda'r testyn wedi ddewis, draw ar y chwyth, dwi'n mynd i glicio ar y sgwarin bach di, sy'n rhoi llenwad i ni. A'n hytrach na mynd a dewis o'r lliwiau yn mwy o liwiau, dwi'n mynd i ddefnyddio yr pipet sy'n lam yn un ar dop y ffenest. Iawn? Felly, wedi clicio'r llenwi,
clicio ar y pipet, a nawr chi'n gweld lle hofran dros gwahanol liwiau, mae'r cylch yma'n dangos i mi pa liw sydd wedi cael ei ddewis. A bydd e'n mynd, a beth bynnag sydd â chi yn y sgwarin canol na. Chi'n gweld yng nghanol y cylch, mae yna un sgwarin bach. A bydd hwnna, beth bynnag sydd yn y sgwarin a nghanol y cylch, bydd y lliw byddwch chi'n dewis. Wel, dwi'n dwlu ar y lliw gwyrdd yma, felly dwi'n mynd i glicio ar hwnna. Nawr, pan fi'n neud hwnna, mae'n mynd i greu chydig o broblem oherwydd, fel chi'n ni weld, mae yn toddi mewn i ambell i le mae'r byrddau syrffio gwyrdd na. Wel, beth yw'n ni'n neud hwnna? Wel, beth am i ni ychwanegu amlinell? Chi draw ar y chwith, dwi'n mynd i ddod draw. Fan hyn oedd y lliw llenwad. Dewch i ni gael ychwanegu amlinell drwchus de. Clicio ar y botwm yma gyda'r llinellau. Llusgo'r trwch ar amlinell reit lan i'r top. Dyna ni. Nawr, mae'n dewis lliw golau, y fersiwn mwy golau o liw y llenwad i chi. Wel, beth am i ni ddewis un o'r lliwiau rhydani ar y dyluniad? Beth sy'n mynd i fynd yn neis gyda'r gwyrdd yma? Wel, a dweud y gwir, mae'r lliw tywod yma'n weithio, neu'r glas na falle. Dewch i ni gael trial y glas. Chi clic ar yr amlinelliad, ar un beth to nawr y pipet. Clic. Sa'n siŵr am hwnna. Dewch i ni gael trial y tywod, lliw y tywod. Mae hwnna tipyn o well. Beth am y melyn, y bwrdd syrffio melyn? Dim cystel, beth am y pink? Dim cystel, na. Yr lliw tywod yma yw'r un gorau ar gyfer hwn. Gred. A chi gweld nawr pa mor llwyddiannus mae hwnna. Wrth gymryd bach o amser i ail ddefnyddio lliwiau sydd â fi ar y cefndir, mae'r teitl yna'n barod yn teimlo bod e'n perthyn i'r dudalen yma. Mae'n perthyn i'r dyluniad. Iawn? A dwi'n hoff o fel mae'r amlinell lliw tywod yma'n toddi mewn i'r streips i tu ôl iddo fe fyna. Mae'n edrych yn broffesiynol iawn. Nawr, unwaith i ni wedi gwneud hwnna, i ni gallu ailgylchu'r holl waith caled yna, gan glicio ar y 3 dot, dyblygu hwnna, dod lawr y fe'r gwaelod, a newid y testun i myfyrdod, myfyr, dy-o-dy, a wedyn 2024, 2024, a wedyn llwch chi'n allu rhoi dash neu blaen slais 25. Nawr, mae eisiau ailfeintio yn ychydig, mae'n bach yn rhy fawr i ffitio, felly na ddod lawr y maint gan ddefnyddio'r cornel, ymestyn y bocs, dyna ni fel hyn, lle ddod lan ar maint ychydig nawr, na ni, a lawr o fe. Nawr, bydd allai neu fan hyn hefyd, yw newid falle lliw y testun. Na gadw'r amlinell yn y lliw tywod na, ond beth am newid lliw y testun? Felly, gyda hwn i'r ddewis to, allai ddod draw i'r chwith, dyma ni, clic ar y llenwi, beth ai am te? Driwn ni'r pink. Falle. Y melyn. Falle. Y glas yn y cefndir. Ie, hwnna dwi'n meddwl. Ie, na ni. Gret. Right. Mae testun wedi sortio mas dyn ni ar y top ac ar y gwaelod. Felly mae eisiau fi fynd draw nawr i'r iPad i wneud hwnna. Felly os oes angen bych boi amser yn chi per phoeni, fi fynd draw i'r iPad i wneud union yr un peth nawr. Felly, dewch i ni gael tynnu'r porwr i ffwrdd, iPad ymlaen, nawr de. A bant ni. Felly, enw gyntaf te, am testun ar y chwith, ychwanegwch i'ch testun ar y top, a dwi'n mynd i deipio fe enw mewn. Dyna ni. A na i ddod lan hwnna'r top, a defnyddio'r un smotin cornel na, jyst i ailfeintio fe. Hyfryd. Right. A to, dwi eisiau ffont addas fan hyn. Felly, dewch i ni gael gweld beth am un o'r ein. O, mae hwnna'n grwfi iawn lawr y gwaelod. Dwi'n cweit yn gydarllen nes am meddwl. Beth am te... Ewn ni mewn un o'r rai eraill ma de. Sef eich allan. Hwna. Na ni. Nawr, pan ych chi'n neud hwnna, falle bod angen i chi ailfeidio, achos mae rai ffontiau fwy llydan ei gilydd. Right. Nawr,
lliw. Felly, nôl â fi. Nôl eto. O, ni di siarad o fan hyn nawr. A mae eisiau fi ddewis nawr lliw ar gyfer yr testyn yma. Nawr, fi'n mynd am un o'r lliwiau mwyaf tywyll falle sydd da ni ar y dudalen. Felly, na i ddefnyddio'r pipet. A mae yna liw glas tywyll ar top y bel fan hyn. Fi'n credu bod hwnna mynd ydy, mae hwnna'n gweithio. A wedyn, ar gyfer yr amlinell, un o'r lliwiau mwyaf golau. Nawr, mae yna wind yn i fan hyn ar y bel, yn se. Felly, allan ni jyst fynd am gwyn, fel yna. Ond dewch i ni gael trio cwbl o liwiau eraill. Beth am yr pink sydd yn gefndir? Mae hwnna'n gweithio. Beth am yr melyn yn y lemon? Hwnna'n gweithio neis hefyd. Neu'r glas golau ar y bel? Na, dim hwnna. Y pink sydd ni ar y melon ddŵr? Na, dim hwnna chwaith. Dwi'n meddwl mae'r pink yn y cefndir oedd yr un gorau. Ie, na ni, gred. A nawr, i fi mynd i ddyblygu hwn, dewis 3 dot, dyblygu lawr o fe, a dwi'n mynd i newid y testyn nawr. Felly tap ar y blwch testyn, tapio tair gwaith, tap, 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 yn gyflym, tap, tap, tap. Myfyrdod, 2024, chos na pryd dechreuodd y flwyddyn ysgol yma, ond fe nôl y mis Medi, llynedd 2024, 25. Na ni, na'r flwyddyn ysgol yma. A na i ailfeintio, llusgo y blwch mas, ailfeintio to lawr o fe. Beth am newid y lliw llenwad te? Beth sy'n mynd i ffitio yn dda gyda hwn? Beth am mynd i drial y pink tywyll na de? Na i glicio fan hyn, cydio yn y pipet, pink tywyll. Ie, yeah, hwnna'n gweithio neis. Licio hwnna. Iawn. Dyna ni. Fi yn hapus gyda hwnna. Fi mynd i fynd draw i'r porwr i ni gael symud ymlaen i'r cam nesaf. Chi'n mo beth? Fi'n i roi muned fach i chi, achos fi'n mynd i gydio mewn darn o bapur tissue. Chlythu'n rhoi. Byddai'n ôl lawr. O ne. Na'r tro cyntaf fi'n ei na, cerdded bant yng nghanol gwerth fyw, er mwyn mynd i chwythu'n rhoi'n. O nei, mae'r pethau yma'n gorfod digwydd. Right, iawn, ni nôl ar y porwr. A dewch i ni gael meddwl am yr ffeithiau yma i ni'n mynd i ychwanegu i fewn ar ein taflen myfyrdod. Felly, a fi'n mynd i neidio nôl draw i'r dudalen weithgareddau, a dyma ni. Mae eisiau 5 bocs o'r rai. Iawn, 5 bocs. Chi'n gweld nhw fan hyn. Right. Dewch i ni gael sort o mas o bocsys yma te. Nawr, fi'n mynd i fynd draw i'r elfennau, a ni'n mynd i chwilio am siapiau. Felly, elfennau ar y chwith, le ddethon ni hyd un cefndir. A lan ar y top, a sgroliau draw i'r dde, mae yna deitl fan hyn sy'n gweud siapiau. A dwi eisiau, chi'n gwybod beth dwi eisiau, yn y rectangles, yn y petrialau, dwi eisiau hwn, yr sgwar gyda chorneli crwn. Dyma beth dwi eisiau. Iawn? Neu chi gael e fel petri, ystod fan ei gwaniaeth, a gweud y gwir. Neu chi jyst gael... Chi'n gallu creu pob un o'r rhain. Bydde unrhyw un o'r petrialau fan iawn, achos chi'n gallu defnyddio'r gosodiadau i newid bob un o'r rhain mewn i bob un o'r eraill. Ond mae'r un yma, dwi'n meddwl, yn mynd i fod y man cychwyn rhwyddau fi. Right, mewn y fe. Nawr, mae eisiau ni newid lliw tu fewn y bocs. Nawr, meddyliwch am liw addas ar gyfer hwn. Nawr, byddai lliw golau, felly un o'r lliwiau mwyaf golau sydd â chi ar eich dyluniad. Wel, y lliw mwyaf golau sydd â fi yw'r lliw tywod yma. Felly dwi'n mynd i fynd i'r llenwad, a dwi'n mynd i ddefnyddio y pipet eto, fan hyn. A dwi'n mynd i glicio ar yr lliw tywod yma. Na ni, gred. Nawr, dwi wedyn yn mynd i osod yr un lliw
ar gyfer y bordor. Felly chi'n meddwl pam beth yw pwrpas wneud hwnna. Iawn, gewch chi weld nawr. Felly, ni ddefnyddio'r un lliw ar gyfer y bordor. Ac yna, i fi ni ddefnyddio un o'r arddulliau bordor yma. Iawn, a allwch chi ddod lan ar trwch. A chi'n gweld, mae'n rhoi effaith cwl, achos bod e'r un lliw, mae'n edrych fel bod eich bocs chi, dyw e ddim yn amlwg iawn bellach, daw bocs yw e, dyw e. Chi wedi creu rhyw fath o sharp cwl. A mae'r triwch y gwahanol rai, dyma'r asffalt, mae'r swigen hwnna'n cwl hefyd. Oh, waw. Pidwch yn mynd rhy fawr. Mae rhywbeth cwl iawn am beth fe'n fawr fel afyd, nhw e. Beth arall sydd ni yma? Blodeuog. Waw. Blodeuog na neis. Lle ddim dy'r lliw tywod yma. Neon. Yeah. Ink papur newydd. Mae hwnna'n un gret. Lle do hwnna fi am na'r dot ar hap. Dotiau ar hap. Lico hwnna hefyd. Chi'n gweld, mae'n rhoi just smotio amgylch y bocs. Lle do hwnna fi am. Neu mae'n chi llinell drifflig. Mae hwnna'n effaith cwl. Llinell doredig fan hyn. A wedyn dotiog ac yn y blaen. Iawn? Felly, dywyswch chi rhywbeth chi'n meddwl sy'n gweithio'n dda gyda chi'n chi. Sa'n siŵr beth... dwi'n mynd i fynd am yr ink papur newydd yma, dwi'n meddwl. Na ni. A wedyn, mae eisiau chi feddwl, nawr mae angen 5 o'r rhain ar rai. Mae eisiau 2 rhes. 1, 2, 2 rhes. Felly, beth cyntaf sy'n eisiau chi feddwl am yw taldra y bocs. Iawn. Ydych chi'n mynd i ffitio 1, 2, 3 ohonyn nhw. Dwi'n meddwl bod hwnna'n iawn. Ar ôl chi'n neud hwnna, wedyn, mae eisiau bod ymyl y bocs yn mynd bron at hanner ffordd, ond dim quite. Iawn? Felly, mae hanner ffordd yn mynd i roi llinell binc fyna, i chi. Felly, dewch yn ôl tyma bach. Mae bydd ddim yn mynd reit i'r hanner. Na fe. Unwaith chi'n weddol hapus dy hwnna, beth cyntaf neu ni yw dyblygu lawr. Achos fi'n siŵr bod lle un arall draw fan hyn, ond dwi ddim yn siŵr bod lle fi 3 ohonyn nhw lawr. Felly, fi'n mynd i ddyblygu hwnna nawr, achos fi moyn bod pob bocs yr un maint. Dyblygu. Lawr a fe. Chi'n gweld chi'n eich pink nawr yn helpu i... Dyna ni, i gadw'r bwlch. Iawn, a mae'r 3 yn ffitio'n gret. A chi'n meddwl beth, fi'n credu lle agor y bwlch i fyny chydig yn fwy, a mae'r chi'n eich pink na mynd i'ch helpu chi to i gadw popeth a bwlch taclus. Right, a wedyn mae eisiau fi ddyblygu ar draws y top, a wedyn unwaith to wedyn ar y res nesaf, a dyn ni ddim yn rhoi un lawr ar y gwaelod. Iawn, achos 5 bocs sydd da ni, ni'n mynd i gadw'r bwlch yma sydd lawr fan hyn. Right. Mae hwnna yn edrych yn gret. Nawr te, dewch i fi gael mynd draw te i'r iPad i gael wneud yr un peth. Iawn, felly creu un bocs, dewis lliw, dewis ymyl iddo fe. Wedyn, just ailfeintiwch etyn bach fel bod chi yn gallu dyfalu bod 3 ohonyn nhw'n mynd i ffitio un i'ch ben y llall. Neu'n siŵr bod e bron yn bod yn ymestyn hyd ganol y dudalen. A chi'n gwybod wedyn bod e bendant yn mynd i ffitio wrth symud o'r chwythi'r dde. A wedyn trial dyblygu lawr gynta. Os nad yw e'n ffitio, os mae'n e'n rhy fawr, wel, mae eisiau just delay y ddoi yma a dechrau to. Neud hwn yr un cyntaf bach yn llai a dechrau to. Unwaith chi wedi gwneud y 3 lawr, wel, mae'n rwydd wedyn i ddyblygu a wneud copi i fynd draw fan hyn ar ochr dde y dudalen, a ni'n gadael bwlch lawr fan hyn achos chi'n mynd i roi hunan bortread bach lawr ar y gwaelod. Right. Draw i'r iPad. Hei, mae rhywun yn gweud tro mai, fi'n meddwl. Dewch ni gweld, dal y sownd. Pwy sy'n ma? Bore da, mae da ni blwyddyn 4, 5 a 6 Ysgol Banc y Felyn ma eto. Diolch i chi, Mrs Rhys. Pawb yn mwynhau mas draw. Diolch yn fawr i chi, Mrs Rhys. A diolch hefyd am ddanfon draw enghreifftiau o waith plant Ysgol Banc y Felyn o'r gwahanol wersi byw i chi wedi ymuno gyda ni ar hyd y flwyddyn. Gwaith hyfryd, yn bleser gweld beth chi wedi bod yn gwneud yn ystod y gwersi byw. Diolch am ddanfon hwnna draw, Mrs Rhys.
A croeso mawr i chi, ffrindiau draw fyna yn Ysgol Banca Felyn. Right, iawn, dyma fi te fi ar yr iPad, a nawr chi'n gwybod beth fi'n wneud, dwi'n mynd i greu y boxes yma ar gyfer y myfyrdod. Right, fel fi'n wneud hwnna draw ar y chwith elfennau. Nawr te, mae dal yn y cefndiroedd abstract and patterns, felly mi eisiau fi ddefnyddio'r botwm bach am yn ôl yna sydd dyn ni fyna. Dyma ni, am yn ôl, a nawr allai ddewis fan hyn, siapiau. A dwi eisiau dyma ni'r petrial cynta yna. Mae'n sgwar gyda chorneli crwn. Mewn o fe. Right. A to nawr mae eisiau fi osod hwn. Dwi'n meddwl bod fi moyn yr lliw mwy golau sy'n yna. Mae yna lot o liwiau eitha golau fan hyn. Felly falle na i fynd am rhywbeth bach gwahanol i'r arfer. Felly na i ddefnyddio nawr te bocs bach llwyd sy'n just fan hyn. Just fan hyn. Bocs bach llwyd i ddewis lliw llenwad yr siap. A beth am i fi fynd am... beth ai am te? Y glas golau yma'n neis ar y bel yn dweud ydy. Ydy, fi'n cael bod hwnna'n mynd eitha neis. Wedyn, yr ymyl, ni eisiau gwmws yr un lliw ar yr ymyl. Union yr un lliw ar yr ymyl. A wedyn allwn ni ychwanegu yr gwahanol borderi yma. Nawr, mae'r swigen yn gweithio neis ar glas yma, ynddo e? A mae'r blodeuog yn hefyd. Yn cwl iawn. Neon. A sylwch chi bod e just, chymod, y dibynnu ar beth yw'ch cefndir chi, bydd un o'r arddulliau border yma felly yn neidio mas fel yr un sy'n fwyaf addas i chi. A fi'n eitha lico'r un swigen ar gyfer hwn. Right, nawr te, unwaith chi wedi gwneud yr un cyntaf yma, chi'n cofio nawr mae eisiau ni gael y tri. Wel. Mae eisiau ni gael y tri lawr. Un. Dwi'n chi just symud yn gyfer un, bydde dau fyna, tri fyna. Fi'n credu chi'n neud ychydig yn dalach. Fel na. A nawr chi'n cofio, allwn ni fynd wedyn a lled y bocs draw i ganol y dudalen, fyna, le mae'r linell binc yn dweud bod ni ar y canol, ond wedyn nôl tymor bach. Neu bydd y ddau bocs yn cyffwrdd, so ni moyn bod nhw'n cyffwrdd, ni moyn chydig o fwlch rhwng o amgylch pob bocs. Right, fi'n hapus o hwnna, felly beth sy'n eisiau fi'n neud nawr yw dyblygu lawr yn gyntaf, neud yn siŵr bod fi heb wneud y bocs yn rhy dal. Felly dyblygu, a dyblygu to. Right, ydy'r tri na yn ffitio yn daclus? Ydyn, hwnna'n iawn. Right, felly nawr, tap yr un top, dyblygu fe, a tro hyn dwi'n llusgo'r un newydd draw i'r dde. A beth fi'n neud yw cadw golwg fan hyn ar y bwlch rhwng yr ymyl a ymyl y papur. Fel bod yr un peth. Na fe, a dyblygu, a lawr o fe, a mae'r llinellau pinc yn mynd i helpu fi gael hwn yn union lefel gyda gweddill y boxes. A na ni, i fi'n barod draw fan hyn ar yr iPad. Felly, draw a fi'r porwr eto te. A ni'n barod nawr i ddechrau llenwi'r boxes ma. Ia, ni bron iawn yn ben o'r weithgaredd gyntaf nawr. Na gys rhaid ni'n neud i'w llenwi fe. Ni wedi gwneud y gwaith dylunio mwy anodd. Right, wel, dewch i ni gael rhoi teitlau te. Right, nawr, y teitlau yw rhain. Gwaith ysgol, personol, cymdeithasu, hwyl ac yn blaen. Right, a be fi'n gwneud yw dyblygu eto un o'r blychau testyn. A dwi'n meddwl bod fi'n ei ddefnyddio'r un gyda'r glas yn hytrach na'r un dy'r gwyrdd. Dwi'n mynd i gadw'r gwyrdd fel just y teitl ar gyfer enw i, dwi'n meddwl. Right, so felly, y blwch testyn myfyrdod yma sy'n ar y gwaelod. Clic yna fe, dyblygu hwn, 3.dyblygu. Nawr, mae e tu ôl y boxes oherwydd wnaethon ni hwnna yn gyntaf, dy fe. Chi dewch i ni gael llusgo'r un yma, yr un newydd yma, lan i dop y stac einau, fel yna. Gred. A dewch i ni gael newid y testyn i ddweud gwaith ysgol. Na ni, fel yna. A nawr dwi'n mynd i ailfeintio hwnna lawr.
fel bod e'n ffitio, nawr chi'n ni roi fe yn y canol yn gweithio neis, neu yn yr ymyl, chi'n chi roi fe falle ar y gweilo, mae hwnna'n gweithio neis hefyd yn dweud, fel yna. Allech chi gylch droi fe, a roi fe, chi'n modd, fel yna. Neu gylch droi ar ffordd arall, a roi e fel yna. Fel lan i chi, fel chi moyn i'r label yma i eistedd ar y bocs. Dwi'n ei wneud y wahanol ar yr iPad ac ar yr Poro, dwi'n meddwl. Felly, ar y Poro fan hyn, fi litha lico'r ongl cool yma. A nwch chi'n hapus dyn ni'n cyntaf, wel, dyblygwch hwn nawr ar gyfer pob bocs arall. Felly, 3 dot, dyblygu. A just, y peth cyntaf i wneud yw just gosod nhw yn ei lle. Cadwch yr un ongl, iawn, pidwch yn newid yr ongl, neu bydd pethau'n edrych yn yn iben na. Felly, ynghyngor i, wel, mae croeso chi drial newid yr ongl, wrth gwrs, ond ynghyngor i fi'n credu fan hyn yw bod e'n mynd i fod yn daclusach i gadw'r ongl yma yn gyson ar gyfer pob bocs. Right. Mae hwnna'n edrych yn daclus, yn dweud, fi'n licio hwnna. Felly, dewch i ni gael mynd i weld nawr, mae eisiau newid y testyn. Gwaith ysgol, personol cymdeithasu. Personol, sy'n ystod personol. Personol. Falle wedyn bydd eisiau i chi just i, chymod, symud i leoliadau heb newid yr ongl. Dwi'n mynd i adael yr ongl i fod. Personol, beth ydych chi'n rhesau? Cymdeithasu, cymdeithasu. A hefyd, dwi ddim yn moyn newid maint y ffont os allai ysgoi. Os rhaid i fi, wel, chymod, mae rhaid i fi, ond os allai ysgoi, dwi'n mynd i gadw maint y ffont rhywbeth. Hwyl, a wedyn i'r dyfodol ar y gweilod. Felly, hwyl, mae hwnna'n un byr, hwyl. Yna ni. A wedyn i'r dyfodol. I'r dyfodol. Lawr hwnna. Gret, right. Mae'r labeli... mae'r cymdeithasu fi'n greu bach risiel. Lan o tyd yn bach. Na ni. Mae'r labeli yma yn gweithio'n hyfryd. Fi'n licio'r eina. Fi'n licio'r ffaith bod yr amlinell lliw tywod yna yn toddi'r label mewn i'r bocs. Felly, mae hwnna wedi gweithio neis. A mae'r un ffont gyda fi, felly mae'n cadw cysondeb fan hyn. Iawn, draw o fi i'r iPad yn neud yr un peth. Right, a na i gopio yr un gweilod eto gyda'r pink, dwi'n meddwl. Felly, tap ar hwnna, 3 dot, dyblygu. Nawr, mae yn y cefn, felly dych chi'n gallu llusgo hwnna lan i dop y stack heinau. Gred. A nawr, dych chi'n gael ailfeintio hwnna. Right, fi'n mynd i pinsio ar yr iPad i zoom o mewn hyn. Tap mewn. Tap, dair gwaith, tap, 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 yn gyflym. A hwn yw gwaith ysgol. Iawn, nawr, allan ni newid lliw'r amlinell i fod yr un peth ar glas. Felly, na i wneud hwnna. Felly, tap fan hyn, ar y pipet. A dewis yr un lliw na. Mae hwnna'n gweithio neis, ydy. A fi'n credu gyda ar yr iPad, fi jyst yn mynd i roi fe yng nghanol top y bocs, fel na. Na ni. Right. Mae hwnna'n edrych yn gred, felly fi'n barod i ddyblygu hwnna nawr. Felly tap ar y blwch testyn, 3 dot, dyblygu. A chi'n cofio, yna beth nes i gynta, oedd just dyblygu hwn i bob bocs. A mae'r llunellau pink na yn helpu to i gadw popeth wedi alunio yn berffaith. Na fe, fel na. Un bach to, dyblygu. Lawr o fe. Na ni. Right, yr ail un oedd personol. Tap yna fe. Tap y tair gwaith i ddewis popeth. Tap, tap, tap. Personol. Iawn. Just symud y draw, na fe, fel na. Wedyn yr un nesaf te oedd cymdeithasu. Tap mewn, tap, tap, tap. Cymdeithasu.
Gymdeithasu, na ni. Neu'n siŵr bod wedi canoli. Iawn, yr un nesaf wedyn oedd hwyl. Hwyl. Hwyl a chymdeithasu yn gallu bod yr un peth yn dweud. Chymod, ni'n cael hwyl wrth gymdeithasu. Ond gen i weld, mae yna awgrymiadau gwahanol dyn ni ar gyfer y ddau focs. O'r un gwaith ysgol, tap, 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 hwn yw i'r dyfodol. Iawn te. Right, nawr mae eisiau chi ddechrau meddwl am beth yw'r uchafbwyntiau chi moyn myfyrio arnyn nhw mwyn sôn am y pethau yna. Felly, yn yr enghraifft chi da fi, dewch ni gweld. Gwaith ysgol. Gallech chi sôn am beth oedd eich hoff bwnc chi eleni? Allech chi ddweud pam? Neu, chwch chi sôn am rhywbeth newydd chi wedi dysgu yn yr ysgol. Iawn, eleni. Rhywbeth newydd chi wedi dysgu fel i wneud. Neu, pwnc i chi wedi gwneud cynnydd arno fe, pwnc falle chi wastad wedi gweld yn eitha anodd, ond eleni, mae'r ambell i beth wedi clicio mewn iddi lle a fi'n deall e'n well. Neu chi sôn am falle eich hoff lyfr i chi wedi darllen yn yr ysgol neu wedi studio eleni. Right. Iawn te. Dewch i ni gael neud hwnna te. Felly, hoff bwnc i. Nawr, fi'n ni ychwanegu testyn. Nawr, mae'r ffont yma yn cool iawn, ond dwi ddim yn mynd i ddefnyddio fe ar gyfer llenwi'r y boxes yma. Iawn, oherwydd mae hwn yn ffont addurniadol. Mae fe'n ffont deiniadol addurniadol, ond dyw reina ddim yn ffontiau sydd fel arfer yn gweithio dda ar gyfer darllen darn mawr o destun. Hyd yn oed cwpl o frawddegau. Mae'n rhy addurniadol. Felly, dwi'n mynd i glicio am testun dro fan hyn, a ychwanegwch eich testun lan fan hyn. Iawn, a dyma fe wedi rhoi blwch testun i fi. Nawr, na i deipio hwn mewn. Felly, fy hoff bwnc eleni, fy hoff bwnc eleni oedd dysgu am y Celtiaid yn ein gwersi hanes. Na ni, iawn. Felly, falle bod chi wedi bod yn dysgu am y Celtiaid. Nawr, mae eisiau hwnna i ffitio yn y bocs. Nawr, dwi hefyd yn meddwl bod eisiau hwn i fod yn liw, falle, fi'n newid hwn i fod yn fi. Iawn, sydd ddim yn un o liwiau yr dyluniad o gwbl, ond eto, y peth pwysig gyda'r blychau testyn yma yw bod ni'n gallu darllen nhw'n glir. Felly, fi'n mynd i ychwanegu QD i hwnna. A fel chi'n gweld, bod y ffont Barry Sito yma yn gret, mae e just yn rhy fler ar gyfer darllen rhywbeth fel yna. Felly fi mynd i fynd mewn i'r ffontiau argymhellir, a fe welwch chi bod na awgrymiadau o ffontiau sydd yn fwy clir. Mae hwn nawr, mae'r mamelon yma yn glir ac yn un neis. Mae hwn yn un neis, mae unrhyw un o'r rhain yn rwyddach i'w darllen. Felly, drychwch ar y rai sydd yn syth. Mae hwnna'n cool, ond mae fe'n anodd i'w ddarllen. Mae'n cool iawn, ond mae'n anodd i'w ddarllen. Felly, sgrolwch drwyddo, a jyst dywyswch i chi'n syth yn teimlo, mae hwnna'n un neis ac yn glir i ddarllen. A fi yn licio'r un yma, yr un mamelon yma. Felly, newydwch y ffont. A nawr chi'n ni ailfeintio. Falle bod dechrau ni gael mynd nôl o hwn, falle bod werth i ni i ganoli'r testyn, gyda'r botwm yma, a lunio'r canol. A dwi ddim eisiau bod hwn yn llenwi'r bocs yn llawn fel hyn. Iawn, cadwch digon o le o amgylch. Oherwydd falle bydd ambell i ymateb yn hirach neu gilydd ych chi. Iawn, felly, dechreuwch bant gyda fe just yn eistedd yn daclus yn y bocs fyna. A chi siŵr fod y dyfalu beth fi'n ei wneud nawr. Fi'n ei ddyblygu hwn i bob bocs arall. 3 dot, dyblygu. Draw o fe. Chi'n gwybod beth, sa'n ni boen i gormod am gael rhain wedi leino nhw lan yn daclus. Achos wrth bod fi'n newid y testyn yn nhw, mae y bocs na'n mynd i newid maint a bydd rhaid i fi, i fireinio fe tyn bach, mae rhaid i fi twico fe tyn bach, beth bynnag. Fi just
copi cyflym mewn I bob bocs. Right, wel nawr, allai jyst fynd trwy bob bocs a teipio'n syth mewn. Felly personol. Os yna rhywbeth I chi'n falch ohono fe eleni, rhywbeth I chi yn bersonol wedi wneud, neu rhyw her nethoch chi oresgyn, neu pan nethoch chi gyrraedd y nod, pan o'ch chi'n teimlo nes I gyrraedd y nod fyna, nes I wneud yn union beth o'n i'n gobeithio byddwn ni'n gallu wneud. Iawn? Felly, enghraifft o hwnna felly oedd... felly bod chi wedi pasio o'r gradd cerddorol, neu arholiad, neu ennill rhyw gystadleuaeth, neu cyfrannu I grŵp, neu unrhyw beth fel yna. Iawn? Right, fy hoff... Right, beth fi'n dweud? Yeah. Roeddwn i'n falch iawn. Chi ddechrau gyda hwnna. Roeddwn i'n falch iawn. A wedyn gweud beth oedd wedi gwneud chi deimlo'n falch. Iawn? Roeddwn i'n falch iawn o basio arholiad piano. Na ni? Llwch chi roi y bychnod bach os ych chi eisiau. Iawn? Weithiau, I ni'n berhau'r gair roeddwn I ron un. Felly, weithiau fyddwch chi'n gweld rhywbeth fel yna, ron i'n falch iawn o basio arholiad piano. Iawn? Yr un peth yw e'r gair roeddwn yw wedi cael I ferhau. Roeddwn. Wps, na ni. Iawn. Fi jyst yn mynd I symud nhw'n rownd, na ni, hapus do hwnna, gred. Right de, mlaen i'r bocs nesaf. Sa'n mynd I wneud hwn ar yr iPad nawr, fel bod ni'n symud mlaen i'r ail weithgaredd ar amser, iawn? Ond fi'n mynd digon araf nawr ar y porol fi'n credu. Right, cymdeithasu, dy hoff atgof gyda'r ffrindiau, pan wnaethoch chi helpu rhywun yn yr ysgol, neu rhywbeth doniol oedd wedi digwydd. Right. Felly, eleni, felly chi'n I ddechrau gyda hwnna, eleni. A chi'n I roi coma ar hwnna, eleni, a wedyn dweud am rhywbeth. Iawn, eleni, blwyddyn yma. Felly, peidwch yn dechrau pob brawddeg yn unio'r un ffordd. Fy hoff. Chymod, amrywiwch eich brawddegau, newch nhw'n wahanol, mae'n neud e'n fwy diddorol I ddarllen. Eleni, ni oedd yn gyfrifol am helpu'r plant bach yn y ffreutur. Nawr, falle bod chi wedi cael rhyw gyfrifoldeb eleni. Iawn, falle bod chi'n helpu dy'r llath a ffrwyth, neu falle bod chi'n helpu mas ar y iard, neu falle bod chi'n helpu'r plant bach yn y ffreutur, yn y neuadd ginio. Sa'n bors mae'r gair ffreutur yn cael ei ddefnyddio cymaint ragor. Yn y neuadd ginio. Iawn, felly rhywbeth fel yna, rhywbeth cymdeithasol o'ch chi'n neud yn yr ysgol. Hwyl, nawr te, y hoff ddigwyddiad ysgol. Wel, roedd ysgol fy merch I, ysgol Dderwen, wedi dathlu 70 o flynyddoedd just wythnos diwetha, a oedd yna barti mawr ar cae'r ysgol. Felly mae hwnna yw'r peth mwyaf hwyl. Roedd parti dathlu 70 mlynedd yr ysgol yn wych. Neu'n ardderchog. Neu'n ansbardigaethus. Iawn. Ac yn olaf i'r dyfodol, beth yw rhywbeth I chi'n edrych ymlaen iddo fe, chi'n disgwyl ymlaen iddo fe, chi'n gyffroes ar ei gyfer ar gyfer y flwyddyn ysgol sydd I ddod, neu os da chi rhyw darged personol I wneud ar ysgol ar gyfer blwyddyn nesaf. Falle, enghraifft bod chi'n eich targed chi yw gwella llawysgrifen. Sgrifen ddwbl, llawsgrifen. Ni wastad yn gweld hwnna'n eitha anodd I wneud. Felly, gellwch chi sgwennu mewn myna wedyn, hoffwn I
Iawn? Os ych chi'n moyn i rhywbeth i ddigwydd, bod chi eisiau rhywbeth i ddigwydd. Hoffwn i. Neu, rwy'n edrych ymlaen i, rwy'n edrych ymlaen at. Ni'n edrych ymlaen at rhywbeth. Ni'n edrych ymlaen at. Iawn? Ond dwi'n mynd i wneud hoffwn i wella fy llawsgrifen. Sgrifen. Gwella fy heipio, fydde'n syniad da i fi. Na ni. Right. A dyna ni, dwi wedi llenwi bob bocs nawr gyda y myfyrdod yma. Nawr, beth allwn ni wneud wedyn fel cam olaf yw ychwanegu eiconau yn y bocsys yma, yn ysgafn. Iawn? Nawr, na roi enghraifft i chi. Y Celtiaid. Right, dewch i ni gael mynd draw i'r elfennau. Fan hyn. A beth dwi eisiau yw'r asedau dylunio, a dwi'n jyst mynd i chwilio mewn hyn am Celt. Dyma ni. A chi weld, mae yna lot o bethau bach fan hyn sydd yn cool. Fi'n licio'r cwlwm Celtaidd yma, siap crwn, fi'n licio'r un yma siap box, fi'n licio'r un yma sydd yn fawr. Felly, jyst chwiliwch am ryw eicon neu ryw ddelwedd sydd yn adlewyrchu beth i chi wedi sgwennu yn y bocs yma. Enghraifft, os a i am yr cwlwm Celtaidd yma fan hyn. Iawn, mewn o fe. Right, nawr, dwi'n mynd i roi yn fras, dwi'n mynd i fod yn rhy ofalus, dwi'n rhoi fe'n fras dros y cyfan fan hyn, a dim ots bod yn gorgyffwrdd ar testyn, ar teitl ac ar y blaen, oherwydd unwaith mae mewn, i fi mynd i ddod lawr ar anrholoiwedd i ysgafnhau hwnna. Felly, dod reit lawr, na fe, mae ar ryw 10% y fi fyna. Chi weld, yr anrholoiwedd ar ryw 10%. Dwi'n jyst yn rhoi'r awgrym na o beth yw hanes y bocs na. Right, nesa, roeddwn ni'n falch iawn o basio roliau piano. Right, wel, dewch i ni gael sgwilio mewn mynd am piano. Dyma ni, piano fan hyn. A to, chi'n gweld, allai jyst roi hwn yn fras dros y cyfan. Chi'n gweld, dim ots bod e'n distrywio ar y sgrifen, oherwydd dwi'n mynd i ddod ar anrholoiwedd, reit lawr i ddim byd, ac yna dod lan y fe chydig bach. Na ni, fel bod fi dal yn gallu gweld y sgrifen. A mae jyst fel rhyw gysgod bach yn dweud. Right, eleni, ni oedd yn gyfrifol am helpu'r plant bach yn y ffreitir. Right, dewch ni gychwilio te am. Beth am rhywbeth fel canteen? Dyma ni. Plat a fforc a llwy. Nhw'n cael pasta i gyno, siwr, os maen nhw'n cael fforc a llwy. Right, roi hwnna ni le fyna. Chi'n gweld to, sa'n poeni bod e'n cuddio pethau sofen bwysig, oherwydd dwi'n mynd i ddod i'r anrholoiwedd, lawr y fe i ddim byd, ac yna lan slo fach. Mae hwnna'n ddigon. Iawn, sdim eisiau lot. Just awgrym bach o'r delwedd yna. Mae'n ychwanegu llwyth i'r dyluniad. Right. Roedd parti dathlu 70 mlynedd yr ysgol yn wych. Right, nawr te, beth lle gael ar gyfer hwn? Wel, oedd na babell fawr ar y cae, felly beth am marci? Na ni, mae'r math o beth oedd na. Pabell fawr fel un ar gae yr ysgol. Felly na mewn o hwnna. To, enfawr, cuddio'r cwbl lot, strwa fe gyd, ond sdim ots, oherwydd dwi'n mynd i ddod lawr yr anrholoiwedd i ddim byd, yn dod nôl y fe chydig bach, a bydd chi'n gwybod bod gormod, chi'n gweld, os chi'n cyrraedd hwnna'n ormod yn dweud, dwi ddim yn chi darllen yn hawl, felly byddwch chi'n gwybod os oes gormod, jyst yr awgrym lleia o'r ddelwedd na gyd sydd angen. A wedyn riola te, hoffwn i wella fy llaw ysgrifen. Felly, na i chwilio am, na jyst chwilio am writing. Dyma ni. Fi licio'r blien a'r pot inc yma, fi'n gwybod bod ni ddim yn defnyddio hwnna bellach yn ysgolion. Mae hwnna'n cool, fi'n licio hwnna. Right, na ddod mewn o hwnna. Iawn, a to, just cuddio'r cwbl lot
fel la, a wedyn lawr yr androloiwedd, i ddim byd, nôl o fe'n ara 10. A na fe, fi wedi gorffen reina. Y peth olas da fi'n neud, yw i roi llun ohono fi mewn yn y cornel gwaelod ochr dde. Gan ddefnyddio deallusrwydd artiffisial, gan ddefnyddio AI. Felly, fel fi'n neud na, wel draw ar yr ochr chwith, fi'n mynd i'r cyfryngau, a fi'n i fynd lan a clicio ar cynhyrchu delwedd, y botwm llwyd fan hyn, cynhyrchu delwedd. Mae maint, nawr te, dwi'n meddwl bod maint ar i fyny mynd i ffitio o'r yn y cornel bach nas da fi fan'na. Right, dechrau ni gweld, na roi'r bocs lawr fan hyn le dwi eisiau fe fod. Dwi eisiau na fe fel na. Right, nawr te, wel beth yw hwn? Wel, mae'n bortread, portrait. Portread, talwch iawn. Bachgen ifanc. Llwch chi roi'ch oedran mewn os chi eisiau. Bachgen ifanc 10 oed. Gwallt. Brown. Sbectol. Wedyn siwmper. Llwch chi ddisgrifio'ch gwisg ysgol yn ysgol. Llwch chi roi Cris, lliw, a'r un tei. Siwmper las tywyll. Dyna beth oedd lliw siwmper ni pan o'n i'n ysgol gynradd. Siwmper las tywyll. Gwenu, wrth gwrs. Gwenu. Dim cefndir. Dim cefndir. Right, nawr, yna dwi eisiau defnyddio thema cartoon. Felly lawr y gwaelod fi'n dewis themau, cartoon, a chymod beth, na fi'n i'r technegau a dewis llinellau trwm hefyd. Iawn, felly thema cartoon a techneg llinell trwm. Clicio cynhyrchu. A dewch ni gael gweld beth sy'n digwydd. A gobeithio bod hwn yn dangos. Na fel o'n i'n edrych gwmws fel la pan o'n i'n yr ysgol. Gwmws fel la. Dim hwdi o da fi, siwmper o da fi. Ond mae hwnna'n eitha agos iddi le. Felly na i glicio ar hwnna. Gret. A beth ola fi'n ei wneud nawr yw tynnu'r cefndir i ffwrdd. Iawn. Felly dyma'r llun fan hyn. Na i glicio ar tynnu'r cefndir. Bryl, a i fi wneud o lan a maint hwnna, fel yna, a wedyn neud siŵr bod lle fynd fel la falle. A nawr i fi jyst yn mynd i ddanfon hwnna right i'r cefn, 3 dot, anfon i'r cefn. Na ni, chi gweld, a mae wedi mynd tu ôl i'r testyn, a mae top ymhen ni wedi mynd tu ôl i'r bocs na fyna, oherwydd oedd wedi torri top y gwallt i bant. Felly mae guddio hwnna tu ôl y bocs. Just fframio'ch gwyneb chi yn y cornel gwaelod na. Gwych. Wel na fe, na hwnna wedi wneud. Os ych chi moyn argraffu hwn, llwch chi lawr lwytho fe yn y cornel top o'ch dde, fel PDF. PNG yn fwy ar gyfer delwedd os chi'n mynd i gadw fe yn eich ffeiliau, felly chi'n moyn llusgo fe i'ch ffeiliau yn J2E, neu rhywbeth fel yna. Ond os byddech chi yn moyn argraffu fe, gallech chi wastad argraffu PNG, bydde fe dal yn argraffu'n iawn. Ond os chi'n gwybod bod chi'n mynd argraffu fe, fydde ni yn lawr lwytho PDF. Os ych chi jyst moyn rhannu fe'n ddigidol, wel, sdim eisiau chi lawr lwytho fe gwbl, allwch chi jyst glicio rhannu, ac yna dewis, rhannu dolen gweld yn unig, creu dolen, a wedyn unrhyw un sy'n clicio ar hwnna, nhw'n gweld eich dyluniad bendigedig chi wedi orffen. Right, wel, fi'n gobeithio bod chi wedi joio'r weithgaredd gyda na, oherwydd fi wedi cael lot fawr o hwyl gyda hwnna. A ni'n mynd i ddefnyddio hwnna nawr ar gyfer ein ail weithgaredd. Iawn, fi'n gwybod, ydyn ni 10 munud ar ôl, felly na i ddangos yr ail weithgaredd yma. Yn eitha cyfle, mae sy'n eisiau ni fynd trwyddo fe gyd. Ond na i ddangos i chi fel i ni'n gallu troi hwnna nawr yn fideo. Tra bod ni ar yr oedi ychydig yma yn y canol, cofiwch, os chi'n postio ar y cyfryngau cymdeithasol athrawon am y sesiynau yma, licen i weld nhw. Ar yr unig ffordd fi'n mynd i weld rhaid nawr, os chi'n tagio fi mewn, felly tagiwch at Ysgol Ddigidol neu at Meredydd J neu at Meredydd Jones, dibynnu pa blatfform cyfryngau cymdeithasol chi'n defnyddio. A wedyn fydda i'n gallu gweld beth ych chi'n postio a gweld gwaith hyfryd eich disgyblion chi.
Hefyd, os liciwch chi, tagiwch at Adobe for Edu. Nid Adobe, a dim Adobe Express chwaith, ond Adobe for Edu. A wedyn bydd tîm addysg Adobe yn gweld y gwaith gwych i ni'n neud fan hyn yng Nghymru fach. Cofiwch hefyd, wythnos nesaf, bod na wers diwedd blwyddyn Thema 2, 2 weithgaredd hollol wahanol i be ni'n neud heddi. Felly, dewch yn chi, hwnna ddydd Mercher nesaf, a allwch chi wrth gwrs i gyfrestru am reina gan fynd i adobe.live lessons. A honna, di Mercher nesaf, yw gwers ola'r flwyddyn. Right, nawr te, dewch i ni gael troi beth ni'n neud fan hyn yn fideo. Tra bod chi wrthi, os ych chi ar gwylio'r YouTube nawr athrawon a bod chi wedi mewn gyfnodi, bydde fe'n help enfawr bod chi'n hoffi y fideo yma ar YouTube ac hefyd yn tanysgrifo i sianel YouTube yr Ysgol Digidol. Mae'n help enfawr i ni i gadw sesiynau yma i fynd, bod digon o welededd a bod digon o pobl yn hoffi beth i ni'n neud. Right, dewch i ni gael mynd ati i droi'r syniadau yma te yn fideo. Felly fi'n ni glicio nawr ar yr A liwgar corn on top o'ch chwith i fynd nôl i dal yn cartref Express. A ni'n mynd i greu fideo. Wel, chi'ch chi weld fan hyn, y trydydd teilsen yw creuwch fideo. Felly clic fan'na, a dyma ni. Nawr, beth dwi eisiau fan hyn yw rhyw fath o gefndir ar gyfer y teitl. Felly, dewch i ni gael mynd i'r chwith, a ni'n mynd i fynd trwy mae'r cyfryngau. Iawn? Oherwydd ni'n mynd i fod yn chwilio fideo. Nawr, mae dan ni fan hyn, chi'n gweld, categoriau, featured free, ond mae da chi hefyd abstract. Iawn? Mae da chi seasonal. Mae'r eina'n cool. Ond i fi just falle mynd i deipio, fi'n i chwilio am summer background. Summer background. Na fe. Iawn, a mae dyn ni 3,000, dros 3,000 o fideos. Wel, falle na i roi'r bethau, summer background cartoon. Cartoon. Mae'n mewn arddull felly cartwnaidd. Dyma ni, mae'r rhain yn fwy agos at beth le. 69 o ganlyniadau. Chi weld, felly, y fwyaf beth chi'n teipo mewn, y lleia o ganlyniadau chi'n cael, a chi'n bod beth, mae'n dda i gael llai o ganlyniadau, achos maen nhw siŵr o fod yn mynd i fod fwy tebyg at beth chi'n moyn. Right, nawr te. Mae'r rhain yn gret. Mae'r gair background yn bwysig oherwydd dyn nhw ddim yn rhy brysur, fel bod ni'n gallu cael testyn yn y ffrynt. Right, scrollio trwy ddo. O, mae hwnna'n un cool. Dwi'n licio hwnna. So fe'n symud yr lawer ddo. Felly, drwy ddo, dod o hyd i un i chi'n hoffi, a chi'n chi just hofran drosto nhw, chi'n chi gweld nhw wedyn yn symud, chi'n gweld? Wel, mae sawl un ohonyn nhw yn mynd i weithio i fi. O, fi'n licio hwnna nawr. Fi'n licio hwnna. Sawl un ohonyn nhw'n mynd i weithio. Na i drial yr un ma. Nawr, mae hwn yn fideo vertigol. Felly, allan ni just clicio llenwi fideo. Be mae rhywun yn gwneud yw zoom mewn arno fe. I ffitio fe. Ond, y ddad wneud hwnna, mynd nôl. Gyda hwn, oherwydd bod dim byd, chymod, bod e ddim yn unrhyw beth penodol mewn a just squiggles, allai droi e hefyd, a fi'n credu bod hwnna'n mynd i fod yn well. Fel bod fi'n, yn lle zoom mewn just ar ganol e, allai droi e. Yna ni. Fi'n credu allai wedyn clicio llenwi fideo. Ydw fi? Ydw fi? Sa'n siŵr. Ydw hwnna wedi gweithio. Na, mae llenwi fideo yn troi yn ôl. Right, felly dwi ddim yn gallu clicio llenwi fideo. Mae rhaid i fi droi e de, fel hyn. Defnyddio'r arf troi i droi e rownd a gosod e fy hun yn y cefndir. Right, troi e reit rownd, 90 gradd, na ni, a nawr lle just ailfeintio hwnna lan. Fe bod e'n ffitio berffaith. Na fe. Right, gret. Dewch chi gael chwarae hwnna de. Clicio ar chwarae fan hyn. Na fe, mae hwnna'n cool iawn. Bach o symudiad na, ond dim gormod. Right, nawr. Wel, chi'n gwybod fi'n gwneud nawr, rhoi teitl. Testyn. Ychwanegwch chi testyn. I ni roi
Meredydd Jones, colon, llinell nesa, myfyrdod 24/25. Right, na ni, lan a fe. Nawr, bydde hwn felly'n enghraifft da i ddefnyddio'r cynllun testun dynamig. Achos chi gwthio beth yr own a gweld fel mae hwn yn eistedd orau. A fi yn litho licio fe fel yna. A mae'n jyst yn llenwi'r bocs. Nawr, mae eisiau ffont mawr trwchus yr rai. Ffont trwchus i mi bod yn glir ac yn rwydd i'w ddarllen. Beth am hwn? Gret. A nawr, beth am linell. Felly yna i roi am linell iddo fe. Trwch reit lan. A wedyn dewis felly un o'r lliwiau llachar sydd da ni ar dudalen. O, mae hwnna'n gweithio'n lyflu. Nhw'r melyn yma'n gweithio'n neis. A mae'r di yn y canol yn gweithio'n iawn oherwydd mae di da fi beth bynnag fan hyn. A mae di y gwyn wastad yn gweithio gyda unrhyw gynllun lliwiau. Right. Na hwnna di wneud. Nawr, dewch i ni gael animeiddio'r testun yma i fewn. Iawn, felly dwi'n mynd i fynd lan i'r corner top o'ch chwyth, a fi'n mynd i animeiddio. A i fi, fel lycyn i hwn i animeiddio, wel, beth am gael yn troelli mewn. Cool. A tra bod e ar y sgrin wedyn, be ni moyn dda fe wneud, tra bod e'n ailadrodd, yw, a dyn ni moyn bod e'n amrantu, yn fflachio, mynd fel yo-yo. Felly mynd fel yo-yo. Na ni. Gred, a wedyn, sa'n meddwl bod eisiau iddo fe i animeiddio allan. Sa'n meddwl bod eisiau. Gallu fod na hyd at diwedd yr olygfa. Right, nawr te. Na yr olygfa gyntaf di wneud. Felly, fi'n barod i recordio bach o droslais i hwn nawr. Just yn gweud, fe nhw yw Meredydd Jones, a dyma'r myfyrdod eleni. Myfyrdod y flwyddyn ysgol. Right, felly, dewch i gael recordio fe llais te. Dod nôl ar linell ddi, y pen chwarae, nôl i ddechrau'r fideo. A dwi'n mynd draw i'r cyfryngau y chwyth. A fi'n mynd i lan y top, a fi'n mynd i ddewis sain. A fi'n mynd i ddewis recordio troslais. Dyma fe. A bant a fi'n mynd i glicio dechrau recordio, siarad, ac yna stopio. Fe nhw i yw Meredydd Jones, a dyma fy myfyrdod i ar gyfer eleni. Rhaid e. Wna ni ychwanegu y clip sain mewn. Felly dyna hyd y siarad. Felly mae popeth sydd da fi ar ôl hwnna yn ddiangen. Dim eisiau'r holl olygfa ma yna i wedyn. Felly beth allai wneud yn syml yw cydio yn ymyl y clip yma a just llusgo fe nôl. Na fe? Sy'n rhaid bod e'n reit nôl i ddiwedd y clip, just yn weddol agos iddo fe yn iawn. Right, dych chi'n gryndo nôl ar hwnna te. Right, great. Nawr, be fi'n mynd i wneud nesaf yw, fi'n mynd i ddyblygu'r olygfa gyntaf yma, felly fi'n mynd i clic ar y 3 dot, a fi'n mynd i dewis dyblygu. Fi'n mynd i wneud copi o hwnna heb y troslais, iawn? A dyma'r olygfa nesaf. Wel, y peth cyntaf o'n i siamti oedd bod fi wedi mwynhau astudio'r Celtiaid. Felly, fi'n mynd i newid y testun yn y bocs yma i ddweud gwaith ysgol. Na ni. A sa'n meddwl bod angen i hwn i fod mor fawr. Felly, llai ddod lawr ar maint. Symud e felly i'r cornel. A nawr, os chi'n cofio, dyna beth o'n i wedi mwynhau oedd dysgu am y Celtiaid. Felly be fi'n ei wneud yw newid y fideo yma sydd fi yn y cefndir. Iawn. Gan glicio arno fe. Clic ar y fideo. A dewis disodli. Swapo fe. A fi'n mynd i swapo fe, mynd i ddisodli fe am fideo. Clic fyna. A dwi'n mynd i chwilio nawr am fideo. Dwi'n chwilio am Celtic. Aha! Okay. Rhywbeth da fi fan hyn, pethau yna fe. Chymod, mae rhywun mewn gwisg Celtaidd. Mae rhywbeth yn mynd mlaen yna. Ond dwi'n meddwl oedd yna rhyw fath o cynni. Allen ni chwilio hefyd am Bronze Age. Achos oedd
yr oes efydd yn gorgyffwrdd gyda oes y Celtiaid. Felly dyma ni, chi'n ni gweld rhyw hen gydarnle. Dyma ni, mae'n gret, dyma ni. Na fynd am hwn. Dewis hwnna. Hwna'n gweithio'n hyfryd. A to, beth yw'n mynd i wneud nawr yw just recordio fy llais. Na re, mae eisiau fi watcho, mae'r gwaith ysgol yma'n bwnsio fel yo-yo, mae'n mynd i ffwrdd o'r tudalen, felly wneud ddod lawr fe chydig bach. Chw beth, felly wneud fe lawr fan hyn, felly mae'n ffit o well fyna. A i fi nawr yn gallu recordio troslais. Felly nôl ar linell y pen chwarae i ddechrau'r lygfa. A fi'n mynd i recordio troslais ysno. Cyfryngau, sain, recordio troslais, bant a ni. Fy hoff bwnc oedd hanes yn enwedig pan ddysgon ni am hanes yr hen Geltiaid. Na fe? Ar i bit to nawr, i fi jyst yn mynd i lusgo hwnna nôl. A na fe, wedi wneud. Nawr, i fi yn mynd i ddyblygu'r olygfa yma. 3 dot. Dyblygu. Iawn. Nawr de, beth oedd da ni wedyn oedd personol. Felly fi'n siarad am pasio roliad piano. Felly newid hwn i personol. A chi gweld pa mor gyflym yw i just dyblygu golygfeydd, a pob tro chi'n dyblygu golygfa, mae'r testyn dal yn mynd i gael yr un animeiddio yna fe. A just newid y testyn, clicio ar y fideo, disodli fe am fideo arall. A chi wedi wneud? Piano. Pianoi. Pianoi! Hei, dyma ni. A ie, jyst ychwanegu hwnna fe. Nawr, mae hwn wedi troi, chi'n gofio, oherwydd bod fi wedi troi yr un cynta na, mae hwn wedi troi. Felly, dewch i fi gael troi yn ôl. Troi yn ôl, na ni. Nawr te. Aha. Ffito hwnna mewn. Na fe, oedd e wedi tocio, wedi troi, oherwydd oedd yr un cynta na, os chi'n cofio, wedi troi. Mae hwn wedi troi fyd. Na fe. A wedyn, recordio troslais, ac yn y blaen. Nawr, pan i chi cyrraedd y diwedd wedyn, fydden ni yn mynd i'r cyfryngau ac yn chwilio yn y sain am gerddoriaeth addas. Iawn, felly, fydden ni ar gyfer y haf i fi os ydych chwilio am gerddoriaeth reggae yn y haf. Felly, sgrolio lawr, a mae'n y gategori o'r enw reggae. Gwni? A llwch chi ychwanegu trac sain o dan y cyfan oll. Rhywbeth fel happiness fan hyn. Gret. Mewn o fe. Do lawr ar sain fel bod e o dan eich llais chi. Pylu fe allan ar y diwedd. A mae da chi fideo proffesiynol gyda'r animeiddiadau cool yma a'ch troslais chi yn sôn am eich myfyrdod ac am eich uchafbwyntiau chi am y flwyddyn. Right, nawr. Fi'n siŵr felly licech chi gael bach fwy amser i weithio ar hwnna. Felly bod yna rhywbeth llwch chi wneud rhwng nawr a diwedd y tymor yw ychwanegu at y prosiect fideo yma. Ond i ni 2 munud drosto, felly mae eisiau fi i ddod ar wers byw yma i glo. Wel, diolch enfawr i chi am ymuno gyda fi heddi. Diolch i chi am eich gwaith ac am ddod ar hyd y flwyddyn. Mae'n bleser cael neud y gwersi yma i chi. A fi'n gobeithio'n wir bod chi yn ei mwynhau nhw ac yn dysgu sgiliau defnyddiol ar hyd y ffordd. Cofiwch bod yna un fach ar ôl di Mercher nesa. Os nad yw'r amseru na'n siwtio chi, cyfrestrwch beth bynnag allwch chi wastad ddefnyddio'r dolenni er mwyn gwylio recordiad y wers ar ddiwrnod arall. Croeso i chi wneud hynny. A os nad yw'n gweld chi wythnos nesa, wel, mwynhewch gwylio'r haf, ymlaciwch, athrawon, gadwch y laptop yn yr ysgol, pidwch chi meiddio mynd adre fe. Mae eisiau bawb i ymlacio dros yr haf nawr a chargio, ailwefru'r batri ar gyfer y flwyddyn nesaf, mae'n milltirodd bant. Felly, joiwch chi'r haf. Gobeithio welai chi wythnos nesaf gyfer y wers ola, ond os ddim, welai chi nôl y mis Medi. Diolch i chi am ddod, ond am nawr, hwyl am y tro.